What's up? Sanibonani babukeli behlelo lethu le-Identical Force. Namhlanje sila endaweni yaseMablolo. Isikolo esibizwa nge-Esther Malika Comprehensive High School. La khona ke kwaba nenkinga yomntwana umntwana ngathi neminyaka 8 una 12 years. Ya lo okuthiwa beka ngaphakathi kwama competition athize izwakele kuma social media alila umntwana uthi ngenxa yobulili namkhana ukucala ukuthi ukhuluma ilimi elihlukileko kunalelo la ngoba akusimpedi ngoba mndebele kuthiwa akana right ukuthi angathumba bacindezela amalungelo wakhe. Nginani nje namhlanje singinaboma begodwa ngapha esandleni sami sanga ku left nginoma kungumama walomntwana bese ngapha nginomama ophuma kusichema esibiza ngokuthi ihlangana nebomama bese nginomalume kamntwana loyo esize sokila ngaye. Ke sizokuzwa njengoba namhlanje sibezile ukuthi kuyini mhlambe abafuna ukubona kwenzekile bekuthi sokugcina singenile nesikolweni size ukuthi kuba yini benza into efana njengale phezulu komntwana. Mhlambe nangabe uyindebele or uyitsonga or uyivenda or umhlobo bani kwamele ukuthi ungatholi imphumela oyiberekele enzima ngenxa yokuthi kule ndawo abantu abagcweleke bakhuluma ilimi elithize. Athi ngithome ngaphanga koma ngikulothise ikwamukela. Ngiyanotshisa igama lami ngumama Simabhena, umama Sebula, umthephethe ngihlangana nomama Donitu, nekuyihlangano esebenza ngendaba zamasiko nendaba zelimi to preserve and sustain our culture and heritage. Size la ngokuzwa umkhosi kube nesililo somntwana okuzwakala ukuthi uthese awine i-competition abayibiza ukuthi i-multilingual lapho bakhuluma khona amagama bese bawa-interpret ngamalimi la bavezile la ku-meeting ukuthi isitsonga nesivenda nesipedi and then ke abantwana laba ke baya-compete. So umntwana wathi selawinile kwathiwa akakameli awine ngoba ulindele. So ke sithena kade sihleli ke emhlanganweni ngoba emhlanganweni bekubizwe kuhle abomemo babantwana nabantwana. Then umama nomntwana waba ne-concern ukuthi umntwana nami akase right usese ne-anger angeke akwazi ukuthi aqalane nalabantu abamenze into ebuhlungu kangaka. Kungakho ke sazwana-ke nomama nomntwana ukuthi kuze yena achiye umntwana. But ke okususo ubuhlungu ukuthi nasifikako ngapha vele emhlanganweni ubaba uDolamo nokunguye ongumkhulu ophethe ihlelo leli okhiphile ovumile ukuthi ukhiphile igama lokuthi amandebele ma-intrude ulivumile ukuthi ukhiphile and then ke into leyo azange isiphathe kuhle begodwa kwavela ukuthi banomemo ojamile ngoba yena ujamile isipedi kodwa ungomkhulu bese kunomemo ojamile isindebele nokungumemo Silwane. Umem Silwane waveza ukuthi sivumelene sino Mr. Dolamo ukuthi abantwana bazongena ku-competition barepresenta bona bamandebele ngoba kuhle ukuthi i-competition is not about ukuthi abantwana mandebele or mapedi. No, i-competition is about ukuthi bayocompete ngesitsonga nangesipedi nangesivenda. It's about that. Mara bathela bafika la bathi batsho bona bebafuna abantwana abayi-12 sekunabantwana abayi-3 abamandebele and then bona ababazi abantwana yet ama-seniors wale committee ephethe lapho iyavuma ukuthi bona bavumelele mara nakosa uMr. Dolamo achazele i-committee yakhe wanikela i-committee yakhe ukuthi ngiyothatha i-decision kunanasi i-decision chaba sekuthi abayithetheko ebuhlungu ithi decision abamani nje bangene mara noma bangawina ngikhuluma ngabantwana abayi-3 bamandebele bathi abamani nje bangene ku-competition mara ama-result wabo are not going to be considered. So kuthi ukuthi balimaze abantwana bangakathomi nokungenela i-competition ngebhadi labo uThando Ndlovu wawina vele i-competition. So ke nasekawina i-competition ngoba bakhulumile ukuthi noma angangena mara ngeke baconsidere ama-result wakhe kwatholakala ukuthi bayamkhipha bafaka abantwana abayi-3 ababapedi ukuthi ngibo ekumele baye ku-province. So ke kulapho ke ibe khona khulu begodwa kuvelile vele ukuthi abanye abantwana banikeliwe ama-participation certificate kodwana laba abakanikelwa.
into ke esibawileko nomama lomntwana ayibawileko ngoba sikhulumile kwavela indaba yokuthi sathi thina sibawa ama-scripts ukuthi sibone ukuthi abantwana ama-result abo kuhle kuhle bekakhamba njani ngoba baveza indaba yani yokuthi abantwana abayokurewriter godu. Okay, nasithi sibawa ama-script bathi ama-script alahlekile, bathi bona abawasave ama-script nabaqeda ukubhala bona bayawadestroy. So ke kwaba indaba yokuthi ke abayokurewriter manje sigcine sivumela indaba yokuthi abarewrite under ama-condition abawe ngumama lomntwana. Umama lomntwana ubawa ku-Department of Education iyenze iplan ukuthi umntwana wakhe ayokuthola i-counseling. Number 2 bayivuma le. Number 2 umama lomntwana ubawe ukuthi umntwana akutshintshwe yonke ipaneli leyabe kade kumajaji abatshintshwe kungene abanye. Bayivumile ukuthi bazathatha i-executive yabo kube ngiyo yokujaji. Number 3 akutshintshwe ivenue because umntwana izomtraumatize ivenue nakayibona. Bavuma ukuthi bazoyitshintsha ivenue. Ngaphezu kwako konke lokho sithanda ukuthokoza uMam Sibesho. uMam Sibesho uvela ku-district nguye omkhulu ophethe kole ku-district, nguye ozamileko ukuthi indaba le ilungiseke noma ngabe ingakalungiseki ngendlela ekade sifuna ngayo. Kodwana sithokozela ukuthi u7 namka u8 out of 10 simtholile ngoba akunamntwana ozobuya ku-province ngaphandle kokuthi abantwana bakhethwe godu kuhle banikelwe i-chance yokuthi bakhethwe. Bese sinethemba lokuthi uthando sithaba sekhethu simthandazise ukuthi aphumelele ngoba vele kuyabonakala ukuthi akaphumelele ngoba ama-script bengeke bawalahle nakade abantwana babapedi laba abathi bona baphasile no akunanamba 1 akunanamba 2 bengeke bawalahle nakade baphasile ngabazofuna ukusipruvela ngawo ukuthi abantwana babo baphase kuhle. So ke ngokutsho njalo sithanda ukuthokoza uMam Sibesho ovela ku-district Department of Education ukuthi uzamile ulingile wabe waveza noburongo. Uburongo kube kunengikhulu ama-seniors wabo uMr Dolamo nalo mem omunye ophethe isiNdebele babe wrong ngoba bezwene ngento engekho kupolisi ukuthi abantwana basuke ku-local baye kusekelo baye ku-district. Okay, mara ngoba bebavumelene abantwana bezile. Number 2 sebezile abantwana ithimu lebe kade ijaja kwathola ukuthi i-decision yabo abayithathako yokuthi abacompete mara ama-result are not going to be considered ngoba bamandebele ibe buhlungu nayo. So ke i-resolution yakhona sihlaba sekhethu kube ukuthi abantwana bayokurewriter and then ke kuphume unumber 1 ngoba njengoba sikhuluma unumber 1 akanayo kuthi ukuthi bagcine benza into e-wrong bagcine sebaphasisa abantwana abayi-3 kanti bemele baphasisa umntwana oyi-1. So ke nje boyokubuyela abantwana babhane bayi-4 siyihlangana nibomama 22 siyathokoza angeke sithi sanelisekile 100% kodwana sithanda ukuthokoza ukubambisana nalo baphethe ku-district sithokoze nokuthi at least basivumele ngoba thina zange simene kulo mhlangano sifike sangena vele sathi angeke nikhulume into ephathelene namandebele ngaphandle kwamandebele. So ke sithokoza nokubaba be-councils bekade bakhona nabo bazosisekela and then siyathokoza ukuthi kubonakele ukuthi indaba le iza kuphumelela izakuya phambili. Ngiyathokoza akhumbuze umalume ngazange phakathi ngithokoza mina kwelami side ikhambile yona mara nje ayikangihlalela ngazi ukuthi okusaleleko kimi ngithi i-corruption or ngithi eminye into erayenzileko yokungabeki ubufakazi ukuthi abantwana baparticipate njani. Ngithi bekumele kube nama-script ukuthi umntwana number 1 uskore njani, number 2, number 3, number 4 sama-script alahlekile bathi awekho ama-script. So angazi ukuthi sithi i-corruption or yini beleyo. Then okhunye batho ama-script wabo bebangabhali amagama phezu kwama-script still nayo leyo esinayo yayisirong. So into besizile kini bekuthi ukufika kule level le